Tus npua zoo nkauj luaj tus maum os. Cas nws yuav mus rog luaj li os? Tsis muab tus taw tso rau nws kom nws muaj me ab es nws yug me ab ne. Tus no yog ib tug npua na, zoo nkauj mus no. Npua zoo nkauj tiag os, rau tej no kuv nyuam qhuav pom niag npua no zoo nkauj no. Tus npua zoo nkauj tus maum npua na. Tus maum tus nkauj npua li os. Cas lawv yuav pub tau tus rog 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 li lawm. Nws nyob tau tus es sab sab li os. Nws loj rau yom. Pub saib xwb. Teb chaws Amelikas no lawv tu npua no ces lawv tu saib xwb. Lawv tsis zoo li es. Ua nws sab ua luaj li. Sab tiag. Nws sab li. My mom's so embarrassed. She's so scared because she doesn't know if no one takes care of her. Nws noj dib nkaus lawm. Pom nws noj dib no. Nws noj dib no xwb. Noj dib noj pob kws li no thiab. Nyob tim no ces lawv noj no. Qab npaum no lawm. Tus npua no noj qab npaum no, tus npua no rog tshaj plaws. Rau pob pob taub thiab. Nws tsis ntev thiab, ntshe no nws lub maum npua Hmoob xwb yog. Tab sis nws tsis muaj tus taw, nws muaj tus maum xwb. Nws nyob li no xwb na. Sab npaum no na. Zoo nkaus nws rog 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 nws mus tsis tau kev li os. Seb nws txawm kom tau na. Nws mus tsis tau kev li os. Tus npua no xyov npua lub npe hu cas li os, cas pob taub li. Nws nyob tau koj saib khuav xwb, tus npua no no. Nyob ib leeg ntawm cov teb no xwb. Coj pob kws rau npua noj. Teb chaws no lawv coj ntau no lawv coj muaj thiab os, pob kws no coj muaj thiab na. Zoo no xwb, tus npua no mas khiau tshaj plaws.